Hinkhe bayapsong chwng tini haino hai tei waisa nailai phiyonai chini Debguru ni video no twiwi. Boni video ni tola o kebo kebo kwbangma no comment rok khlai baikha. Abono twiwi bo chwng tini bini comment rok no kisa misa nailai yano tei bini comment ni bisingtwi bono bo kok phirokmung rok rilai yano. Age o hwnkhe naidi ransajak tongmani phantok khoi hai. Tabuk hwnkhe naidi bo se waisa baino taja rok wngwi phaikha, teisa saisto rok kawi body builder rok wngwi teisa taja rok wngwi phaikha. Nai naidi bini agini chehra bai tabukni chehra bwswk jora twi difference. Bwrwi twlangwi phatar hasteo kharwi thangmani tamono machawi aswk saisto rok kawi phaiphikha bo tei waisa. Age o nai naikhe 50-60 bosorni burjwk bwrwi rok se bini gana o tongwlak hai. Tabuk khe nai naidi 14-15 bosorni bwrwi rok se bini gana o phaitotok hai. Bini chehra no nai naidi. Obo just for funny se, funny bo tongnai e video ni bisingo. Tripura o tongwi kaisa gari no chalokdi hinwi yapharwi rijakmani, o gari no twlangwi thangkha Tripura ni phataro. Tabuk hwnkhe gari bini logi o de tong kwrwi abo to chwng saimanliya na chuwak rok nungwi kephek kai chalok thani de control rok kwrwi wngwi accident rok khaiwi body rok banoknani bagwi mechanics rogo eba khe showroom rogo tonwi rijak abo to chwng saimanliya. Tabuk hwnkhe bini gari bo bini logi o chwng nukya, bini gari body rok baijagwi showroom rogo tonwi riwi khna body rok change khainani bagwi. Engine hwnkhe to bo niji no swlaikha, tei body hwnkhe to bo niji swlai manliya na, haini bagwi bo showroom rogo phano dawai kai phaikhna je body no pura kwtal khai tei waisa swnamnani bagwi. Abo just for funny se, phaidi hinkhe tabuk video ni main topic o. Bini video ni tola o je comment khainai rok no bo reply rimani aborok no bo chwng nailainai, tei bini o reply rimani o comment rok no bo chwng thaisa thainwi kok rok bo phirok lainai. Debguru is coming. Moha Shivratri no joto dhormo no palaio. Tiprasa ba Tipra ha o khe tamo mohai uansukya. Hai bagwi no birman mano chwng. Bini o comment no nugwi khoroksa takhuk reply rikha, "Nwng bo Debguru twtwi kwthar tongya hinkhai." Aboni pore tei kaisa comment, Jinu Debbarma hwnwi, "Nini nijini bihik se tongo, nwng buini bihikno twlangwi baile tamo khai tong? Bura twtwi aswk bihiya wng." Aboni pore khe Debguru haino hai reply rwkha, "Jinu, nwng nini bwsai dukhu nangma bai se ano o kok sao, ani le all on all, left and right, everyone knows what your problem." Hinkhe haino hai tei kaisa comment Sumita Debbarma hwnwi, "Khatang tongkha bla baba Debguru Paresh, tamo video rok khailiya sa, khaidi nini business rok, ha ha ha." Hinkhe abono se bo hai hwnwi reply rwkha, "Tabuk phainai nini khatangma hamrinai." Abono karwi bo tei kaisa reply, "Nwng bai malai khai se khainai, okay?" Bo bo bai malai khai tamno jani khainai abo to chwng saimanliya. Bono bode bo haino tei waisa personal bini target rok nawi tonikha abo to chwng saimanliya. Naidi ulo hinkhe nwng bo Uma Devi ni jaga o bini logi o phatar haste o sogwi na nangano. Aboni pore tei kaisa next comment, "Thut, chai kam kwrwi de nini haino nang nangya." Aro bo bo haino hai reply rwkha, "Rupini nwng thangkha buini thani." Bo tamno saka ang bo nijino bujiwi manliya, Rupini hinkhe nwng thangkha buini thani, mane bini pholano re buini thani o rohorwi rinaikha, abo to ang niji bo saimanliya. Aboni pore o borokno haino hai comment khaisukha, "Boro thangnani mwkhang no naimanliya nini rupsa." Obo wngkha main comment, Dophani Khorang News Channel. Bo saka, "Lachiya musuk bwsa saichung saichung Debguru hwnwi bahai khe profile o mung rirak kha, belai khe kung chukmani tabuk boro." O comment no nugwi Debguru Paresh teibo jolijakha, "Swi bwsa nini nok boro kisa sadi, photo kisa phunuk di ta." Aboni pore khe bo tei waisa reply rikha, "Dophani Kok News, numa no nanai nupha ang, sini di ano." Kubui kok sawi rijakha hwnkhe belai kheno tungjagwi jolijakha Debguru Paresh. Aboni pore tei kaisa comment, "O kwthang tong kho bla chini Debguru, mal kwtal tangwi aram nango." O takhukni joto comment no ang poriwi nahar manliya, tamni hinkhe gana gini borok tongmani bagwi. Abono bo hai hwnwi reply rwkha, "Nini para boro ba, nini nwng tamo sagadi, saimaya wngwi tongkha." Aboni pore o takhuk bono haino hai reply rikha, Polina rwngya diba ani mung oma o kwpal. Aboni pore tei kaisa next comment wngkha, buini dopha dormo kaisa se, nini walo kwnwi kwtham, Christian, Buddho, Hindu. Naidi, abono bo tamo nai reply rikha, bloody fool, this is India nonsense. Aboni yagulo tei kaisa comment, o nini phola sok phaikha haida berai tongmani. Naidi, bo abono tamo hwnwi reply rikha, I study now will fuck you mom. Bini a kokno ang bo kaisa reply ma rinai. Obo da Debguruni language eba khe obo da Debguruni tomung. Tabuk hwnkhe buini bumarokno se yasi surjak. Omono wngnai last comment. Bo saka, "Welcome dadu." Abono khe bo tamo hwnwi reply rikha, "Thanks." Hamjak tirkha ta. O tabuk bo Tripura o masa musu ano lamsoknai tongkha bwla hwnwi. Ang kaisa video swnamwi upload khaimani jagao lajimang singcha wngkha Patal Kanya Jamatia hwnwi. A jagao bo khoroksa khoroknwi phaiwi ani video ni tola comment khaiphaikho, "PK madam long live" hwnwi. Tei baki borok rok hwnkhe to chajakya. Omo haino Debguru Paresh Debbarma no bo masa musu tabuk bo chini Tripura ni borok rok hamjagwi bono lamsoknai bo tongkho. Wansugwi naidi Debguru Paresh Debbarma ani o kokno. Nwng khoroksa Tripura ni borok. Bwrwi phang bwlai borok kwlai, bwrwi phang bwlai bwrwi phangni yaphango no kwlaio. Nwng bo jesuk phano Tripura ni phataro guriwi tongwi di, Tripura ni bono phai kwlai phainai. Debguru Paresh Debbarma no welcome dadu hwnwi lamsoknai, bini bagwi bo kaisa kok. Nwng khoroksa nini dadu ni bisingtwi se nwng khoroknwi nana no mankha hwnkhe nwng hai kwpal kaham i ha saka o tai sabo tong. Tabuk hwnkhe Debguru Paresh Debbarma ni first wife no bo nini nana, tei second wife no bo nini nana. Kwpal khai nini no kaham. Hinkhe bayapsong obo just for funny se. Hinkhe bayapsong video no bahai nangjakha, tai chini Debguru no tamo sanani muchung abo norok comment box o comment khai sadi, tai video no chajagwi tongo hinkhe video no like khaidi, tai norokni logi rok bai share khaidi. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khai nadi. Tamni hinkhe ang jephuru kwtal kwtal video upload khaio aphuru no jotoni sai swkang norokni orono notification sogwina bagwi. Hinkhe bayapsong video tinini bagwi aswkno haino hai malai phino norok bai kwtal update ni bisingtwi tei norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi.